පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණු වී රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kuru te piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ bahusanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanatthaddho gottatthaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidutto surādutto akkhadutto ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ iti hetaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ sehi dārehi santuṭṭho vesiyā supatissati dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ iti hetaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ atītayubbano poso āneti timbaruttaniṃ tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ iti hetaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ itthisuṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vā pitādīsaṃ issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ iti hetaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule so ca rājjaṃ paddayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiyā ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammакāmo bhavaṃ hoti dhammadesī iti parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, asantañca piyā honti santena kurute piyaṃ, asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro, alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ, pavūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, pahūtaviddho puriso sahirañño sabhojano, eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, jātiṭṭhaddho dhanatthaddho gottatthaddho ca yo naro, saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, itthidutto surādutto akkhadutto ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati, dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, atītayovano poso āneti timbarudaniṃ, tassā issā na supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiya, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kuru te piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ katayuppanaṃ pavūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtaviddho puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidhuṭṭho surādhuṭṭho akkhaduṭṭho ca yo naro paro laddhaṃ laddhaṃ vināseti, taṃ parābhavato mukhaṃ, iti hetaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ, sehi dhārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati, dissati paradhāresu, taṃ parābhavato mukhaṃ, iti hetaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ, atītayubbano poso āneti timbaruttaniṃ, tassā issāna supati, taṃ parābhavato mukhaṃ, iti hetaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ, itthisuṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti, taṃ parābhavato mukhaṃ, iti hetaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ, appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paddayati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiyā, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණු වී රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti hetaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, asantañca piyā honti santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro, alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ katayubbanaṃ, pavūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano, eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ, vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro, saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, itthiduttho surādutto akkhadutto ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati, dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, atītayubbano poso āneti timbarutthaniṃ, tassā issā na supati taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, itthisuṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ, iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ, appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiyā, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kuru te piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ katayuppanaṃ bahūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Iti duṭṭho surāduṭṭho akkhadutto ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā supādissati, dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayubbano poso āneti timbarutthaniṃ, tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiyā, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti, suvijāṇo parābhavo. parābhavo. Dhammakaṃ bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ asantassa piyā honti santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ pavūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanatthaddho gottatthaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidutto surādutto akkhadutto ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayovano poso āneti timbarudaniṃ tassā issā na supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samave ācikkheyya. Ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kuru te piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ bahūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko puñña Sādhūnītaṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma cacchamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidhuṭṭho surādhuṭṭho akkadhuṭṭho ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayubbano poso āneti timbarutthaniṃ tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhiya ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā Devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ bahūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidhuṭṭho surādhuṭṭho akkadhuṭṭho ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayobbano poso āneti timbarutthaniṃ tassā issā na supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule so ca rājjaṃ paddayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavekkhaṇā. ācikkheyya. Ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණු වී රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kuru te piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayobbanaṃ bahusanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtaviddho puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro, saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthiduṭṭho surāduṭṭho agghaduṭṭho ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā supatiṭṭhati, disati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayubbano poso āneti timbarutthaniṃ, tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paddayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavikkhiya, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණු වී රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho Sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ, bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti, suvijāṇo parābhavo, dhammakāmo bhavaṃ hoti, dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti, santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro, alaso kodhapaññāṇo, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayobbanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano, eko sādhūni, taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro, saññātiṃ atimaññeti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidhuṭṭho surādhuṭṭho akkhaduṭṭho ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati, dissati paradāresu, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayubbano poso āneti timbaruttaniṃ, tassā issāna supati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavikkhitu. Ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණු වී රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ bahūsanto na bharati taṃ parā bhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavitto puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro, saññātiṃ adhimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthiduttho surāduttho akkhaduttho ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā supatiṭṭhati, disati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayubbano poso āneti timbarutthaniṃ, tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi, kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavikkhiya, ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. පිරිහෙන අයුරු බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙවියන් උදෙසා පිරිහීමේ කරුණු අන්තර්ගත කරමින් පරාභව සූත්‍රය දේශනා කළ සේක. අපි ලැබූ පින්වන්ත මනුෂ්‍ය ජීවිතය පිරිහීමට ඇති මාවත් ආවරණය වී මේ උතුම් පිරිත් සූත්‍ර ආශිර්වාද බලයෙන් දියුණුවේ රුවන් දොරටු විවර වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā Devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāṇo bhavaṃ hoti suvijāṇo parābhavo. Dhammakāmo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Iti etaṃ vijānāma. Paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti santena kurute piyaṃ. Asataṃ dhammaṃ roceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro alaso kodhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayovanaṃ pavūsanto na bharati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Catuttho so parābhavo. Pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇibbakaṃ musāvādena vañceti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Pahūtavindo puriso sahirañño sabhojano eko sādhūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Vijānāma. Chaṭṭhamo so parābhavo. Sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhaddho dhanaṭṭhaddho gottaṭṭhaddho ca yo naro saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Sattamo so parābhavo. Aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidhuṭṭho surādhuṭṭho akkhaduṭṭho ca yo naro laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Aṭṭhamo so parābhavo. Navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Sehi dārehi santuṭṭho vesiyā suppadissati dissati paradāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Navamo so parābhavo. Dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītayovano poso āneti timbarudaniṃ tassā issā na supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Dasamo so parābhavo. Ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthisoṇḍiṃ vikiraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ issariyasmiṃ ṭhapāpeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti etaṃ vijānāma. Ekādasamo so parābhavo. Dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhogo mahātaṇho khattiye jāyate kule so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samavikkami. ācikkheyya. Ariyo dassanasampanno salokaṃ bhajate sivanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.